omwaruki wa Sirieta Baraki Onyari oyo ore osogosa omwaka omotang'ani ase University ya Pwani nigo ari na ndoto yokoba omonyagitari korende koreng'ana no konyora bwense kwa mate yaye nigataranya kabaga konyora enibo egose chibesa chichiranya kabachi kumwenekiriera nyakabaga kwenda na masomo yaye egento kiriri amate yaye gwesokia na kabori banyaka baba gusirwa na mono amate yonige kurwa ase kenyorokia moruga ime yes sublocation ya Bigege ward ya Usamaro ime bunge ya West Mugirango county ya Nyamira. Tangoro kubara kitengo Nyari seitelo Usamaro. No mwanafunzi Pwani University first year na nakora nursing. Ase familia ane akini irobo taka ato minta aro muko mamu mintone chikonda akora. Recently no day school singenjoye ostulago chiba school ane lente nyomba abana igete school komena na Muislamu akarambuka mwae ono singenjonta gwatu weso wakane lent ndagera ante bona si kile tingonya kabera naye kandigeri omuntu ka school ngachaka leten korukwa Nyari umuyenga enka Busamaro muruga aso maine njeno muko timbuati bosio na nyuma ose kamali timbuati boremo aso maine no mbona ingo zabanyasa oyo bwata amabira ali akondorera arorero umwana oyo bakyankonye umwana era kibon kocha ase school omba semester 8 kero mwaka ngwakana 50,000 ekere serikali yanga kaniri igo timbwati nyomba ase nkobera kendo yonse timbwati kina achira asimori onde wensi ode rukonkonye nabonku appreciate timbwati kendo yonse no ne nyomba timbwati asenda amenya onde wensi ola acha mutu yana nkonye anda nkonye ne space yesu kubanga kaniri abongo tebambu ya mono esa musisi kianginda secondary school muyuli one school na management ya school ya chitekara my status kyanga actually tunga kanetino ane siringe school abona asomete without paying anything paka buna na kole school ko kianginda buna ne etete nyasa kabasa oyo mobali ba etete njenga yanda school university sabalai baito his excellency Amos Nyarigo gavana senator Kongo Mugeni seito korwa kiaso wana kwa so nyuwete na achira sikoti Steve Mwaka mheshimiwa na achira subusubwa onkolera Maelia MCA Charles Keganda Helda Lojas Mutulia Lefa Yual Kosororande Diklak Oyagi mwana mintokuru seito Mumbai mangana ya asola ibu kingolerande areli asemo chamole mole monyi bebirero byane indengira ni school ngende gosoma nje mampimbo yana ko bomuntu mana